Jeung cini bukuk naisani nogo paika bemar kotoma manjagai bisnawa kalaja 12 tarigo bo GB hospital admission nungni Dr. Monoranjan Deborma bono operation khainani koktong sikango bo GB wo 4 din tongo heka bono date dibe hoka 12 tarigo admission nungni porebo bini operation nungni rang kebangma nango bini naisa horoksa belai carai kaham pori tongo bobo sengsaro faimani bui haikeno musangai bui haikeno lekha para kerengungoi bobo tongani musung aboni bagino maya ganang kha ganang rogo orobono fainai tongo ango Ramchandra Gatni MLA ani constituency elakauna kelayo naisani nogbo omo ampura ekai angtini bono fainai feka belai kai bo durbolung tongkha ahipano bini bekha belai kerak bobo hamna musungo bui haikaino aboni bagai bo operation khaijaknai engjakai khana bono senior chairman tongo borok thangi tunuinai bini gari arrangement khaijaka tai bini nukungno kisa tini subasu khai kalangkha jibio thangai ang nainai operation ni somoyo bo ang thangai naisonnai bono aro bo tubano bini thoi o positive nangkhangkai ang lukurongno koboknai chini TISF rok tongo chini YTF rok tongo borok borokno phai suba phinai gang khaklayo jotoni suba subaino jotoni hamjakma hamari manino chini naisa osangcharo musangnai buya hai lekha pora kusung khayai kerengungoi bobo o ampura amchaino chini Ramchandra Gatno Iprasani mukhangno bobo salsa kusung khayan hene ang khaklayo naisa operation khalaijakmani bisingtwi hamui phaitun omono kaithon thani sanmani naisa ni nukungno ang sawo borok wananani tatto tawana thun je kuno chuba chusang khainai ingka kaya ang taitamo sanai naisa hamui bosatun tai kaham kereng nogo phirok phaitun omono kaithon thani bingma